Василий Чапаев ячӗллӗ лаша завочӗ вара ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Йывӑр саманара та ӗҫ-хӗлне сӳнтермен предприяти витисенче паянхи куна ҫӗре яхӑн ӑратлӑ урхамах. Чикӗ леш енче ӑсатма ҫитӗнтерекен завод ипподромӗнче лашасен чупӑвӗ иртрӗ. Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Мускав тата Тутарстан тӑрӑхӗсенчен 3000 яхӑн ҫын килсе ҫитнӗ. Авалтанах ҫӗрме пуянсен киленӗҫӗ шутланакан тупӑшусем паян та илӗртӳлӗхне ҫухатман. Чаплӑ ӑратран ҫитӗнтернӗ ӑйӑрсене ӑмӑртӑва тӑратма теветкеллӗх, унтан та ытла ӑсталӑх кирлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн тупӑшма килнисем ҫакна аван чухлаҫҫӗ, вӑрттӑнлӑхӗсене кӑна уҫса памаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш хут иртнӗ ӑмӑртура 21 лаша чупрӗ. Тутарстанран ҫухрӑмсене кӗскетсе Чӑваша ҫитнӗ Диля Галимзяновӑн Лучидорне тата Анна Макарован Ва-банкне арсем тытса пынӑ урхамахсем хӑваласа ҫитеймерӗҫ.